Wah gwaan? Hi. Come out a di road now. Mi have something fi seh. So how was school though? School was okay, but mi daddy and mi mother seh mi nuh fi tek up no man pon mi head, so mi nuh interested inna no man right now. Ah, dat good, but a nuh dat mi stop yuh fi ask yuh still. Like a tell yuh seh, mi always see yuh inna di community. Yuh a go a church, school and dem something deh, yuh know. Always a admire yuh. Why dem seh yuh nuh fi tek up no boyfriend? Because mi a straight A student and boyfriend a go distract mi from mi work, school work and mi church. No, sir. Mi nah go distract yuh. Can come inna church wid yuh too. Yuh ever go a church yet? Well, yeah, couple time. When last yuh go a church? Long time now. A church yuh fi go. Don't look mi. Go to church. Come. Yuh fi stay inna, yuh fi go to church. Church is good. Mickey and mi can't date. We have to be church family. Yuh can be mi church brother, yuh know? As mi seh, yuh can be mi church brother, but yuh can't and mi date. Yuh waan go a school and go a church. What yuh doing? Washing, Mommy. Yuh eat from morning? No. Yuh drink tea from morning? No. Yuh know mi tell yuh bout dat style? I told yuh, I warn yuh about dat already. And yuh father warn yuh about it. And mi tell yuh, yuh know yuh nah learn. Yuh nah learn at all. Anyway, mi go mek yuh some breakfast and mek yuh some tea. Ah, mi nah hear di script script nice. A so mi teach yuh fi wash? This is how mi teach yuh fi wash? No, Mommy. And weh di brush deh? Mi nuh know. Yuh know mi a go send yuh father to yuh because yuh nah learn. Morning, morning. Yuh mother seh yuh nah learn fi wash, but di water dirty. Nuh rush yuhself, mi daughter. Tek yuh time and do weh yuh can do. Mi done talk to her already, cause weh she waan mi do, come beat yuh fi wash? Tek yuh time. Learn yuh education, when yuh see by time yuh out school and so and yuh live pon yuh own, yuh nuh haffi learn fi wash. Yuh can use di washing machine. Because technology come and unu a technology pickney, cause unu learn more than weh wi did know back inna free time. So, if a scrubs yuh can scrubs, yuh scrubs. If yuh waan tek pan, yuh waan anything yuh waan do, gwaan do weh yuh a do. But as long as yuh get it clean and it smell clean, it work. Hear? Alright. Do yuh thing. Seh alright though. Yes, Daddy. Anyway, stop weh yuh a do now and go buy something out a shop fi mi. Lef dat fi a minute deh. And come, mek mi send yuh go a shop go buy something fi mi. Alright, Daddy. Come. Alright, hear weh yuh a go buy fi mi now. Get mi one oat, one a di Fafka oats dem over di shop and come back. Alright, Daddy. Alright. Come go a work. Yeah, man. Mi soon forward yah now, man. Soon forward. Yeah, mi just a try drink some porridge and forward. Yeah, man. That's good news, man. Good news dat. Good news dat. Yeah, man. Cause yuh know, it good when di pickney hold up dem head and wah a lie. A some money it cost yuh fi send her a college. Eh? She a full doctor now. Well, mi know bout some place down yah a rent still. Mi can check out one a di place dem fi rent if she waan open di doctor office down yah fi true a good move. Mi have links in deh. Mi can pay half price. Ah, bwoy. Yeah, man, but mi check bout it fi yuh. Yuh know wah I mean? Because a fi yuh daughter, a like a my daughter too. Yuh know wah I mean? Mi proud fi yuh daughter, glad fi yuh daughter. She done, she go through all a it, she nuh drop out. Alright, alright, man. Dat will work, dat will work. Mi a check bout it today. Cause mi a work pon di road today. Mi a work inna di town. Mi have some likkle ting ping pong round. Mi a ask. Cause some story down deh. Get one a dem story deh fi har. Alright. Oh, yuh come back quick though. Let me see it here. Alright. See dis, put dis inna yuh piggy bank. Thank you. Put it inna yuh piggy bank. Yuh fi learn fi save. Money serve yuh. A raise dem raise di price? Alright, gwaan, gwaan. A so haffi run and lef da country yah. Come go finish wash weh yuh a wash. Alright. Like fly drop inna di water yah so. Mi daughter, yuh want porridge? Yes, Daddy. Mi know seh yuh love yuh oats porridge a morning. Yuh mother love give yuh too much egg and bread. And me alone now. Me, myself, and my shadow. Me, myself, and my shadow. And me alone inna di, mi nuh have nobody fi talk to. Just me, myself, and my. Yeah, man, big song, big song. So wah dem seh bout yuh a school, girl? Wah dem seh? Hello? A when yuh fi go back a school? Tomorrow, Daddy. Cause mi nuh know wah di system a go so. Alright. Cause mi fi go a country go look fi yuh rest a family dem. Mi did waan carry yuh, but since yuh haffi go back a school, yuh nah go mek dat trip deh. But mi a tell dem bout yuh, cause mi proud a yuh, yuh hear? A proud a yuh, gyal. Yes, Daddy. At least yuh nah go name yuh name pon bulla. Fire, Ras! Fire! Yes, somebody a call mi. Fire! A mi a hear. Daddy. Yuh hear somebody a call mi? Yeah. Oh, so look out a front. Look out a front. Alright. Morning, morning. Wah gwaan? Morning. Mi a beg a likkle sugar, yuh nuh have no sugar fi mi, so. Alright, mi a come. Listen now. Wah dis a can do? Cause dem drink sugar yah like a wah? A dis a likkle bit a sugar yah. But thanks still, thanks, thanks. Alright, alright. Yuh know, a yuh mi seh mi a come look fah. A one likkle house up mi a go and finish off. But tell mi weh yuh a deal wid different, cause mi nuh see yuh inna di trade again from when. Cyaan, trade cyaan hold mi again. Mi get a new business. New business right now. Right now, mi waan yuh, why mi come link yuh? Mi waan yuh build a house fi mi. Dat nuh sound bad. Money weh mi a mek yah now, mi waan yuh build a house fi mi. Yeah. Right now. Mi used to build people house, mi cyaan manage dat again. Much bedroom? Mi waan yuh build a six bedroom house fi mi. Concrete. Big contract. Big contract, yes. Upstairs and downstairs? Upstairs, downstairs, right round. Mi want all a pool right now. Cause mi have some people behind a mi now, yuh know. Yuh see mi? So yuh see if right now, if yuh know nobody between mi and yuh, if yuh know nobody, dem want dem finance in order, dem house, dem waan go a foreign, dem want dem visa. Well, yuh a agent, yuh a agent. I'm a secret Secret agent. Deliverance. I deliver people. Sick, any sickness. So yuh real? Or yuh just a do it as a business? Yuh know yuh chopping, man. Yuh know real. Well, yuh know yuh go. Mi know a country go still. Di country is a country like dat, if yuh find di leaders dem tricking di people dem so. But hear wah, Trick dem inna one good way. Try lead dem inna right path. Mi nah harm dem, General. This is just scamming business. Yuh see mi? When dem come, mek sure seh dem get dem Gatorade, yuh know, or something, but dem nuh know seh a Gatorade still. Mi gi dem dem molasses, dem salt, and rub dem up wid alcohol and mek dem gala go. And wi pray fi dem. Yuh see mi? Pray fi dem. A so it go. Yeah, man. How else mi a go survive? Mi cyaan do nothing better. Mi cannot do nothing better right now. Yuh see mi? Mi cyaan even go a supermarket. Mi have mi pickney dem. Mi haffi do it. Right now, mi have But it a work fi yuh? It a work. Mi have clients a foreign. Yeah, man. So, as long as yuh nuh harm dem, yuh know, yuh gwaan do yuh ting still, because that's what yuh country seh. Country is a thiefing country. Wi a try fix it one step at a time. Wi a try build some house and talk to some youth. But long as yuh nah do nothing fi hurt people, and yuh a try lead dem pon di right path. 'Cause dem wi come fi di bad, yuh gi dem di good. Yo, yuh see all di chopper dem, fi guard up dem ring and dem something, protection. Just put di ring inna salt water and mek dem, yuh see mi, and mek dem catch some goat come and some fowl and some cow. But yuh nuh kill di cow and di goat dem, yuh know. Kill wah? A sell, mi sell dem. Mi see all a Christmas a come up and mi sell dem. Mi have dem fi sell. Cow, sell. Alright. Right now, it's a new car mi want right now. Alright, so just tell dem seh, yo, yuh kill di goat, mek dem gwaan. Yeah, man. But because life is life, yuh know, and people will continue tricking people for, 'cause it was from di beginning. But mi nuh too inna da business. Mi a gwaan seh mi can ping pong and build two block and line up some house and do weh mi can do. Mi can manage it. But as mi seh still. Yeah, man, if yuh have a house fi build, yeah, but mi mek yuh finish dat one deh first, and then yuh start off. So mi a go back still, 'cause mi have some clients. Yeah, so mi show di house weh mi a work pon then, no, man. Alright, alright, yeah, man. Di house, if di house up or something. Wait, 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 stop. Sister Beverly! Sister Beverly, yo! Who deh? Come here deh. Mi coming, mi coming, man. Stop di coming and come, man. Wah happen? Morning. Morning. Good morning. Sis. Morning. Good morning again. Yuh know how long dis likkle girl lie down inna di bed in there? What's wrong? What wrong wid her? Big, big Sunday, she nuh get up and do nothing. She uniform dem fi iron and everything. Come talk to her fi mi, because I don't waan beat her, yuh know. No, no, no beat nah gwaan. Excuse mi. Give mi likkle space. 'Cause dis a likkle girl a nuh gi trouble. Wah happen to yuh? Hi, Auntie Bev. Good morning. Good morning. Wah gwaan in here? Auntie Bev, yuh see, mi cyaan iron di uniform good. Yuh see, every time mi iron it and mi go a school, di pickney dem laugh outta mi 'cause it have too much wrinkle and Mommy nuh understand seh mi cyaan iron it. Who ya gi attitude? Stop it, guys. So dat she a behave so far? Yeah, yeah, mi tell yuh. When yuh deh talk, stop shake up yuhself. She nah shake up herself. Yuh a go leave mi god pickney alone. Yuh nuh know fi handle people. Yuh too dark, man. Yuh love pick up fi her. Come here, mi baby. Mi a go show yuh fi iron, yuh hear? Mi will iron it fi yuh. Nuh seh nothing. Hold dem here for mi. Hold dem. Good. Yuh don't have no manners, likkle girl. Yuh don't have no manners at all. Gwaan bruk her bad. Yuh and her. Go look after some breakfast fi di likkle girl in di meantime. Imagine di likkle girl bright. She gets pure A in class. Yuh shoulda glad fi dat. Yes, mi love mi daughter, but she's getting from bad to worse. Mi nah spoil her. Yeah, mi a go mek some breakfast. A bad to worse mek yuh did have her. Where is the lighter? Yuh plug in di iron first. Think a likkle water is in it already. And then mek sure yuh turn it on. Yuh hear? Come. Yuh put it on, yuh turn it on di one it's supposed to go on. Come now. See di white blouse? Yuh put it over di pointed part of di iron board like this. Yuh hear? And yuh carry it around. Just like that. Yuh hear mi, baby girl? Yes, Auntie Bev. Iron a warm now. And yuh just start when di iron warm. Auntie Bev. Thank you. No, yuh nuh eat egg. Yuh glad yuh know dat, Beverly? So when yuh ready, yuh can mek yuhself some. Fruit inna yuh fridge, or fish or something. No, man, I am going home. Going over now to make me and my husband breakfast. Oh, yeah. Alright. Yes, ma'am. Thanks for your time. Nuh seh a word and tek time wid di likkle girl. Tek time wid her, man. Ker, when yuh finish, yuh hang these up. Yuh hear? I'm gonna put back the board. Yes, Auntie. Yuh tell her thanks. Thank you. You're welcome, my darling. Why yuh nuh have manners, girl? No, yuh can't do dat. Yuh can't do dat, man. Come. A see seh a yuh deh bruk her bad. Come, sit over here and eat your breakfast. Yuh ready to go, yuh gonna kill this poor child. Sit down, baby. Yuh better mek she go and live wid yuh, yuh know. I'm going over now. Yuh hear? If anything, yuh just call me. Yuh hear? Yuh better mek she come and live wid yuh. Stop yuh noise. And yuh must come to church more often. Come to church, man. 'Cause di demon a get in control a yuh. No demon. Later, hear mi, baby? Alright, Auntie Bev. If yuh can shame or disgrace mi likkle girl, I go fix yuh. Wait till mi done. Yuh nuh have nothing bout yuh. A so mi grow yuh? Answer mi! Yes, Mommy. So why yuh a behave like dat in front a people? A mi church sister at dat. Don't pull mi string, yuh know, girl. Don't pull mi string. Okay. Miss Lorraine, oi! Miss Lorraine! Oi! Look yah, look yah. Mi have something fi yuh. I'm coming. I'm coming. Oh. Yuh know seh a piece a pumpkin mi get from mi people dem up a country, and mi seh mi a come give yuh piece. Wow. Yuh know yuh love pumpkin, yuh know. Wow. Wow, what a nice pumpkin. Yuh seh yuh rich too, yuh seh yuh look rich. Yeah. Thank you. Yuh nuh taste it and tell mi if yuh like it, see, anyway. Alright, mi a go look bout mine right now. Thanks, Miss Rita. Yeah, man. Yeah, alright, though. Yeah, mi good, man. When yuh look bout it, yuh can tell mi how it taste. Yeah, thanks. So how yuh look, how yuh daughter? Yuh know she a gwaan good. Alright. And yeah. Yeah, mi know seh she bright still, tell her fi, mi seh fi keep it up. Alright, thanks. Nia! Yes, Mommy? Come here. Yes, Mommy? I want you to throw this away for me. Mi neighbor just give it to me, but yuh know, nuh tek things from people. Just throw it away. Bring it out a big rubbish bin and throw it. Alright, Mommy. Yeah. Mimi! Yes, Daddy? Come on, that girl. Weh yuh mother do down a yard? Yes, Daddy? Weh yuh mother do down a yard? Mommy a cook soup. Alright. Yuh soon ready? Mi nuh know, Daddy. Yuh not even can cook fi know if yuh done cook. But anyway, weh mi want, mi want yuh go down deh and tell her seh fi send her come call mi as soon as, yuh understand, di food ready. Because mi soon done work. Mi a help dem people yah hold up some board and knock up a house yah over deh so, yuh know. So mi just a tek a break and cool out. Dem gone buy lunch, so mi a cool out and mi go back pon di work. But as soon as food ready, come up a house pon di hill weh a build, so come call mi, mi get my food ting. Yuh alright? Yes, Daddy. Alright, so don't put a finger inna yuh mouth again. Di next time, mi a go have it out. But gwaan down a yard, go chill out. And as soon as food ready, come call mi. Come drink some a it down deh. Nuh come early, yuh know. Come call mi, come deh, come drink some a it. Alright, Daddy. Yuh good though? No. What do you? I want juice. Yuh want juice? Go up a di shop and tell di lady seh fi gi yuh one a di Hi-Cool dem. Or one a di next likkle one dem. Dem call it Cool Kids. Yes, Daddy. Alright, so hear mi a seh to yuh now. Mi nuh seh it enough to yuh. Mi love yuh, mi likkle daughter. And di reason why mi a work inna di sun, cause normally mi nuh do dem work yah, but because a yuh, from di day yuh born, mi promise myself seh I go ensure seh yuh get a good education. And mi like how when mi spend di money pon yuh, yuh nah form fool. Yuh a study yuh book. Mi see di A's dem inna di report, and mi report to dem right bout yuh. Yuh behave yuhself, yuh pay attention. Bright future out deh fi yuh. Yuh understand? Yes, Daddy. Mi see yuh a reach age yah now, weh part mi see bwoy bwoy a look pon yuh, and bwoy a speech offa yuh. Mi see yuh hold yuh head straight. But mi want yuh know seh yuh stay far from man. Because di consequence, when yuh reach di right age, yuh can face it. But now, nuh bother run it down. Yuh know what I mean? Continue pon di path. Yuh get di A's dem, continue pon di A's dem. Because it go mean yuh good inna di future when yuh get a good job. Yes, Daddy. If things work out good fi mi, and mi can spend a money send yuh go a foreign, when yuh a go, or send yuh go college or anywhere, go see, because mi have family a foreign. Mi can send yuh go over deh, yuh go over deh go learn and work over deh. Because out here when yuh work, yuh nuh get pay. Cause I was a bright bwoy, yuh know, mi get education from, yuh know. And nuh from yuh mama, yuh know. A mi get education from. Mi used to be di first one a school and di last one fi lef. A so mi used to run school. Mi used to run school a way part mi bright, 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 bright. So everything good, yuh tek it offa mi. Follow instruction, continue do weh mi seh fi do, yuh go mek it. Mi go gwaan work and send yuh go a school, don't mek mi regret it. Weh mi seh? Don't mek yuh regret it. Don't nyam my money and nuh learn. Yes, Daddy. Learn, mi, cause yuh a do it already, yuh know. Mi a seh congratulations. Proud a yuh. Cause mi look inna yuh book and see seh yuh a gwaan good. Alright, mi daughter. Yuh see Miss Merle likkle daughter breed out a school? Yuh and I fi walk, yuh know. And mi see yuh stop likkle daughter and mi see she breed. Mi nuh want di same ting reach yuh. Yuh know what I mean? Mi love how yuh a keep yuhself far away from man. Mi see likkle bwoy a look yuh one day and yuh run him weh. Yuh never know seh mi a come. Mi seh mi proud a yuh. Mi never get fi tell yuh, but mi a tell yuh now. Anyway, gwaan down a yard and see weh dem a do. As dem soup done, yuh come call mi, cause mi soon go back pon di work yah now. Alright? Mi up a di hill up deh so, up a one a di house weh a work. Alright? can give mi one likkle iPhone. No small one deh, yuh want di big one? Yes. Thank you. Yeah, yuh nuh have none weh nuh tough? Come. Thank you. Oh, yeah. Mimi! What happen? Hi, Auntie. What happen, yuh alright? Yes, Auntie. So how yuh and school? Yeah, mi getting on mi school work. Oh, that's so nice. Yuh fi keep it up, yuh know. Yuh fi keep it up, man. Oh, mi know. Mi wish Chrisanne did come just like a yuh. But because a how she stupid and mek dem get her pregnant, she drop out a school and now mi haffi send her go fi her people dem because mi cyaan manage her and mi cyaan deh mind pickney. Mi cyaan deh mind pickney and grandpickney, mi cyaan afford it. But as mi seh, if yuh hold up yuh head and tek yuh education serious and don't follow no bad company. Yuh understand? Because put yuh education first, because education is the key. Yes, Auntie. So mi see yuh have juice. How yuh eat wid di juice? Mi nuh have no, a just juice mi a go drink. Alright, mi have one chips and one biscuit and one sweetie over here. Yuh want it? Yes, Auntie. Alright, don't move. Mi a come. Yeah. Thank you. Yeah, mi proud a yuh, yuh hear? Yes, Auntie. Keep on do weh yuh a do and don't mek nobody distract yuh. Yes, Auntie. Tell yuh mommy seh mi seh good evening, yuh hear? Alright, Auntie. Now gi mi dis yah. Yuh nuh hear mi seh fi nuh tek nothing from nobody. A Daddy buy mi juice and Miss Rita gi mi biscuit. Miss Rita gi yuh biscuit? Wah mi tell yuh bout tek things from people? Yuh nuh see mi diet, likkle girl? Inna di name a Jesus, how much time mi tell yuh fi nuh tek nothing from nobody? But Mommy, a yuh friend. Friend? Nuh true a mi friend. I don't want she hear mi over deh, yuh know. Nuh true a mi friend mean seh yuh fi tek nothing from nobody a put inna yuh mouth a eat. Yuh know people wicked. Mek mi see yuh do it di next time. But Mommy, remember seh yesterday a Saturday school, Sister Charmaine seh wi fi treat everybody wid love. And wi fi treat everybody as one. And when Jesus did a gi out di bread and di fish, him gi everybody, him never lef out anybody, and she treat mi wid love and respect, so that's why mi tek it from her and did a eat it. 'Cause mi never expect seh nothing did a wrong wid it. Mommy, I'm sorry, I took it. Yuh realize all a di time when mi tek di pumpkin and anything from Miss Rita, mi gi yuh dem fi go dispose inna her garbage bag, right? Anyway, come. Mi understand seh yuh go a church and yuh want love and everything, but mi daughter, a nuh everybody real, and a nuh everybody. Why yuh a cry? Don't cry. But mi don't want yuh a tek nothing from nobody, alright? Alright, go do yuh homework. Mi a come help yuh wid it. Yeah, man. Everything's okay. Babes, so relax now, you know what's up? It look like a pregnancy again. Yuh face a shine so. Yuh face a shine up as yuh see mi. Mi just glad fi see yuh. Go siddung, yuh must tired. Yeah, di work went rough. Yuh know seh wi daughter, mi see deh tek biscuit from Rita. Mi tell a girl deh, yuh know, seh fi nuh love her belly. Yuh nuh give her food fi eat? Of course. So how come she a tek? Yeah, mi give her egg and franks this morning. Yuh see likkle fries and di likkle fry fry something weh yuh give her, maybe it a blow out her body. So mi tell yuh seh one word, mi tell yuh, buy di cornmeal today. Turn di cornmeal, boil di cornmeal, stir di cornmeal, no matter what yuh do. Give some a di cornmeal, 'cause di cornmeal firm, hold up fi a longer time. Yuh understand? So yuh give him di bread and something, but still give him some cornmeal porridge or some turn cornmeal. Yuh know what I mean? Yuh know seh she even call mi dis morning and give mi pumpkin. And a di likkle girl mi give di pumpkin fi throw away, yuh know. Even though she never see one inna di bag still. Cyaan blame her, but mi talk to her and tell her nuh fi do it again, so mi nuh know. So why she a give yuh food every time? She feel seh yuh hungry? I don't know. Well, yuh know wah I go start do? When I get pay weekend, I go buy 6 pound a flour give her, 6 pound a rice, and 6 tin mackerel. And see how she feel. Yuh know what I mean? Go get some yam give her. If she tek it and eat it, when she give yuh, yuh tek it and eat it too, so, 'cause she a tek give and take. But mi nuh inna hatred wid people. Mi know seh it a likkle vibes because dem love dis and dat. Mi nuh know, dem seh dem love work dem science and something. Yuh believe inna science? Well, mi hear a lot a people saying she evil, yuh know. So a dat mi deh work off a. If it nuh go so, it near fi go so. Mi nuh want my kid, my daughter fall up inna dat deh trap deh. But look pon her now. She deh a foreigner now. Big, fat, and healthy. Yuh know what I mean? Nothing nuh wrong wid her. She nah no dis, nothing nuh wrong wid her. She nuh sick or nothing. And I seh di man to give her di food. So some a di time, I just let go some a di negative vibes dem, because people seh a lot a things. And I follow people every time. Action, yuh know what I mean? She alright and she a strive inna life. So if I was an evil woman and she eat di food, it a hold her down. Dat a true, no? Well, dat a true. Unless she try di thing and it nuh work. Yuh understand? But safety is better than, yeah, man. Prevention is, yeah, man, better than. Always, always hold yuh belly. Hold yuh belly. But mi mean, like, nuh put down people until yuh actually know, see it yuhself. Yuh know what I mean? But fi now, mi hungry now. Weh yuh waan go tonight? Mi waan go pon di beach. Mi waan go tek a sun. Alright, mi promise yuh from yesterday. Di bwoy did nuh pay mi nuff money, but di likkle change dem weh I must come buy two Red Stripe. Yuh enjoy yuh day today, though? Enjoy? A work, yuh know. When yuh a work, there's nothing fi enjoy inna work. A just slavery work. Nah gwaan and mek no money out a it, really. But at least mi can find food. Mi can go walk up and down and hold a vibes today. So, mek wi go down pon di beach after mi done eat something. Di food she ready? Yeah. So mi go hold a rinse off. After back fi mi, 'cause mi nuh like food weh cold. If she ready, let mi seh it cold by now. It just finish, it nuh cold. Yuh time it pot, it come like yuh reach di right time. So yuh eat already? No, mi did a wait fi yuh. Okay, go eat then now. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight. Hello. Hi. Morning. Morning. Yuh cute though. Thank you. Yuh can par wid mi fi di day? A school mi a go. Come on, man. Yuh nuh haffi go a school today. But Daddy seh education is the best. I'll ensure you have money in your pocket so you don't have to go to school. Yuh nuh haffi tell yuh parents dem nothing. Come in. Cute though. Had to find a way to change. Had to leave to find my way. Caught up in a daydream. I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, 'cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong? What fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people, I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. Mimi, come here. Morning. Yuh alright? Yeah. Weh yuh mommy? Mommy deh over yard. Mi have piece a cake fi give yuh. Yuh want it? No, mi nuh want it. 'Cause see mi Auntie Beverly tek piece a cane from yuh and dem seh yuh science her. 'Cause see her right now, her belly a hurt her. Likkle girl, stop yuh noise. Weh Beverly mean bout she tek piece a cane from mi and mi science her? Look pon mi good. Look pon mi. It look like mi a work science? It look like mi a work obeah? Eh? My heart clean, mi nuh do dem deh supm deh. So mi need fi see Beverly and mi need fi see your mother fi know weh dem a talk bout over deh and weh dem get dat from. 'Cause mi nuh do dem supm deh. Yuh can gwaan inna yuh yard. 'Cause, bout yuh tek piece a cane from mi and mi science her. Mi not even know weh mi call yuh from. Nuh worry yuhself, mi nah go gi unu back nothing. Unu get di real science in. Rita! Obeah worker Rita! Come outta yuh house, weh yuh deh? Dirty foot Rita! A wah happen now? Di food weh yuh gi mi sister fi nyam yesterday, weh yuh put in deh and mek mi sister belly a hurt her? Eh? Eh? Annette, weh dis fah? Weh yuh a talk bout? Obeah which sister? Yuh sister nuh do mi nothing fi mi obeah her. Look pon mi good, yuh see mi a work obeah? Mi nuh have time fi dem deh supm deh, so mi nuh want unu a come mix mi inna no obeah business. A mi bring yuh go a obeah man. Yuh forgot? Yes, so yuh carry mi go deh. Who fi tell yuh seh yuh nuh work obeah too? A yuh, how yuh know weh deh if yuh nah work obeah? Yuh a come gwaan like yuh all innocent. A yuh carry mi go deh, so yuh coulda seh a work obeah. Be careful, yuh know, and stop mix mi inna no mix up. Don't mix mi. Rita, mek sure seh yuh nuh do nothing to mi sister, yuh know. Mek sure seh mi sister alright, yuh know. Hello. Yuh sister come over mi yard and cut mi cane. Mi not even did give her di cane. And she eat di cane. Mi eat offa di same cane, so how nothing nuh do mi? Yuh know wah, gwaan a yuh yard and nuh come mix mi inna no obeah business. Why yuh face look so inna di morning? Wah do yuh? Yuh know seh a gyal Rita yard mi a come from? Yesterday she gi mi sister supm fi eat. And from dat, mi sister belly nuh stop hurt her. No matter weh wi gi her, belly nah stop hurt her. And mi mind tell mi seh a di sitten weh Rita gi mi sister fi nyam mek her belly a hurt her. And mi think a obeah she obeah her. Yuh know fah mi a come from? Weh? Round yuh sister. Mi crawl up, mi go over di fence, because mi coulda walk round so, just like yuh walk come round yah so. But mi walk through di fence. A work mi go look check bout a while ago, up deh so. But apart from dat, mi check her, just as yuh left, him tell mi seh just did deh a while ago. Wah mi do, mi carry, 'cause mi hear di complain and mi hear seh belly a hurt him already. Yuh know wah gas yuh sister have? Mi carry some peppermint over deh go gi her fi drink. Burp, she burp out gas. Yuh know wah I mean? And belly stop hurt her. Instant. So some a di time unu fi careful. Unu a gi di wrong ting bad name at all times. Unu go lose friendship because a unu mind. Yuh know wah I mean? It's not everything a science and obeah. Some a di ting a natural occurrence weh unu throw, unu gi obeah bad name. Yuh know wah I mean? So, set yuh face good and go, mi nuh know unu go mek back friendship, yuh know, but unu fi careful wid dat supm, obeah supm deh. Yuh know wah I mean? Because unu gi people bad name. Mi carry her go show her one obeah man. She seh she waan know which part obeah man deh, so mi bring her. Mi never go in deh wid her. Mi lef and go back a mi yard. So how yuh know fi di obeah man deh? A people mi hear a talk and a seh which part yuh fi go, and mi just listen, and den mi carry her and mi find di place and lef her and go back a my yard. Alright, well, it just as bad. But anyway, mi a come go a my yard, mi have a likkle work, go check bout a work, go check bout one different work up deh so, 'cause wi have whole heap a work round di place, mi try do some work. Yuh see, di mind is very important. Yuh see, time unu have fi worry bout dis and dat, unu find supm do. Round yuh yard have so much land round deh, mi nuh see yuh do no farming round deh. Yuh see, dat dem supm fi yuh a go and do. Yuh know wah I mean? More than like cussing and obeah dis and obeah dat. Mi a go pon di work. Alright, thanks fi help mi, sister. A gas she have, man. seh dis morning mi see yuh daughter. So as mi stop her, mi ask her seh if she want piece a cane. She seh, "Oh, mek mi know," because her auntie seh mi obey her. Cause mi give her cane and mi obey her. So mi want fi ask, look pon mi good. Yuh ever know of mi a work obeah? I can't tell weh yuh do inna yuh spare time. Yuh know what I mean? So mi nuh know weh yuh do. Mi nuh care bout dat. But di whole case done wid, man. Cause mi go check her and gi her some tea. I guess she did have. But yuh know how dem love gi obeah bad name. Thank Jesus. Cause look pon her. Weh she have fi mi obey her? She nuh have nothing weh mi want fi mi obey her. But anyways, thanks. A dat mi did a tell yuh. Yeah, man, but mi a tell yuh, next time yuh do di right thing. Yuh know what I mean? Because how it goes, yuh know, di things weh yuh do yesterday can haunt yuh today. Yuh know what I mean? So careful di things dem weh yuh do inna life. Yuh nuh too old fi learn. Yuh know what I mean? So right now, mi go calm down people over yard and tell dem seh dem friend alright. A just likkle gas. A so gas go. But careful a di things dem weh unu do. Yeah, man. Yuh actually late. Yuh almost late. And why yuh hair looking like dis? A so mi grow yuh? Fix up yuhself. Remember, yuh a represent a Christian mom. Fix up yuhself. This is not how I grow yuh. Mommy, my comb deh. And how yuh face look so? Yuh sure yuh alright? Yes, Mommy. Alright, come mek mi do it. When yuh want come out. Don't know why yuh carrying yuhself like dis. All of a sudden. Don't gi mi no problem, yuh a try. Alright. Yuh dat now, mi daughter. Look how yuh look like Miss Lorraine daughter now. Alright, represent mi pon di road. Put on yuh shoes and grab yuh bag and go off, head off to school. Yes. Dat nuh look more neat and appropriate to yuh? Set yuh face better and smile, man. Like yuh interested fi go pon school, like a mommy's girl. Bye, Mommy. Be careful. And remember to look up and down before yuh cross di street. And tell di elders good morning. Alright, Mommy. Yes, go on. Yuh look nice, my daughter. Go on to school. Sister Lorraine! Lor! Sister Lor, man. Sister Lor, get up. From morning yuh deh yah a sleep. Yuh nuh know seh yuh daughter sick, dem call mi. Di school call mi. Dem a call yuh phone and dem nah get yuh. Dem call mi phone, but mi arrange up everything fi dem send her inna taxi. Get up, man. Weh she deh? She a come home. Mi tell dem fi send her pon a taxi. Put on a slipper and go wait pon her. Mercy on my soul. I want to her. She sick. Give her some cerasee tea, man. She, we don't know what to her. Oh. Hold on, mi a hurry up go see if mi get some money. Go and watch her. Yeah, man, sit down. Which part a yuh hurt yuh? Mi belly a hurt mi. Jesus Christ, come let us pray for your Father God as we come here today. Yes, I don't know the problem, but I want you to touch her belly, Father God. Anoint her from the crown of her head to the sole of her feet. Just guide her. Just guide her, Father God. Coverage, Father God. I pray that you send your angel to encamp around this household, to encamp around this field, Father God, and guide her. You're the only one who knows what's wrong with her belly, Father God. Jesus, I can't find no money. It come like seh Fire Ras gone wid all a di money, and mi a call him phone, mi nah get him. Yuh nuh have no money? Alright, give me a few seconds. Sit down there. Yuh alright, mi daughter? Yuh a go be good man. A just yuh stomach a hurt yuh. So from morning yuh stomach a hurt yuh and yuh drink di tea. Yuh stomach still hurt yuh after dat? Yes, Mommy, mi never feel better. What else yuh eat? Mi nuh really eat now, 'cause everything did mek mi feel bad. Gosh. Mi know weh yuh a go through right now, but mi a tek yuh to di doctor as soon as she come wid di money. So, just go and bear. She feeling any better? Alright, come, sister, now. Come, mi baby. Don't know what caused it, but devil, you're not gonna win! Yo, yeah. Yo, mi just lef off a di work, 'cause mi see mi daughter feel sick. So mi deh a yard yah. Di likkle money weh mi lend yuh, yuh know, I want yuh know seh mi go want it now. Because yuh been going around and dodging mi. Yuh know what I mean? So mi nuh need fi come look fi yuh now, yuh know. 'Cause when yuh did want di money, mi never haffi come look fi yuh. Yuh come mi yard come borrow it. Now mi daughter sick. Anything fi sort out from prescription to whatever, mi need di money. 'Cause fi mi woman nuh have no money, and mi a di breadwinner. Yuh know what I mean? When mi and dat woman deh, she nuh provide one night dinner, 'cause she nuh work. So mi a di breadwinner. So mek sure seh yuh carry my money come gi mi, yuh know. I don't want come up a yuh yard fi it. Alright? Bun it down. Alright. Yeah, father. Come, wah gwaan? Wah happen to mi daughter? Come siddung yah so. We get prescription. So yuh a gi mi it fi mi go tek it? So how yuh feel now? Yuh feel better since di doctor? Wah di doctor seh do yuh? No, no, doctor seh him nuh know wah wrong wid mi. Dem gi yuh mother prescription, mother will tell mi. Alright, yuh tek yuh time go on in. Nuh worry bout dat, yuh soon alright. We nuh come fi sicky sicky breed, yuh know. Come, carry in. Yeah, man, I gotta make sure. Nobody inna my breed nuh sick. So come, come siddung yah so. 'Cause yuh nuh sicky sicky. Come siddung yah so and tell mi. And some cerasee tea. Wah di doctor seh wrong wid her? Dem seh she got gas. Yes. Can you imagine? She tek, di likkle gyal don't drink, mi too much man tell di likkle gyal fi drink tea a morning time. She don't want drink tea. I give her tea. I gave her tea this morning. A nuh so gas work. Right? A nuh one day yuh mek seh bam, yuh ketch gas. Yuh ketch gas after over a period of time. So yuh gi him di tea dis morning. Look how much man mi a tell di girl drink tea. She nuh, she eat off everything yuh gi her and lef di tea deh deh. She must drink tea a morning time. I drink my tea, go a work a morning time, and mi still have gas. So picture when yuh nuh drink and no gas. Alright, so anyway, we a go see her prepare something fi her deh. Just a come off her because mi hear seh she sick. Mi lef work early and come home. Yeah, mi fall asleep. So weh yuh get money from? Well, mi go inside a look fi di money weh yuh seh yuh leave, but mi couldn't find it. Luckily, our godmother was here, so she did what she have to do. But hear wah now, how much money she spend, yuh know, seh we a gi her back. Mi go get up, because piece a money fi come, mi lend somebody piece a money from when fi get back di money. Dem get di money deh? When time mi get dat money from di somebody weh borrow money, I'm gonna give you di money and yuh tek yuh time squeeze back or some a piece a money. Right? Yeah, man. 'Cause mi nuh want a future people tek nothing tell mi. I am a man, I provide for my family. No, man. Dash weh dat negativity. She nah do dat. I'm a good friend from long time, and our goddaughter, so she nah have no problem. Alright, mi nah seh a word. We not into dat right now. But we see if she alright though. 'Cause yuh know, yuh see, one somebody a come bout one project. Mi go lef, go back pon di road, go see mi sort out dat deh. Unu go and do wah woman haffi do and mek sure she alright. Alright. Oh, so yuh leave? Mi a go back pon di road. Alright. Alright, later. My daughter. Right. How yuh feel? I still feel sick. Yuh still feel sick? Yuh want some tea or something? Water, soup? No, Mommy. Yuh sure? Yes, Mommy. So di pills dem nah work fi yuh? Mm-mm, still feel sick. Alright, mi go mek some soup and bring it come gi yuh and yuh try force yuhself fi eat it, yuh hear? Alright, Mommy. Alright. Love yuh. Love yuh, yuh hear? Alright, Mommy. Come, drink dis and yuh cyaan just lay down inna di bed so whole day. Yuh a stress mi out. Sister Lord. What happen? What, mi baby? I still feel sick. Yuh alright? No. Jesus Christ. Put on a Because alright at all, mi a tell yuh. Mi carry mi sister wid mi. She nuh alright. Hi. Hi, Auntie. Hi. Mi not even can too hitch, but mi want yuh feel better. I get a dream last night. What kind of dream? I dream see a lot of fishes in the sea. But that is not the worst part about it. I don't eat lollipop, yuh know. And the worst thing about it is I dream seeing I just suck inna lollipop, suck inna lollipop, suck inna lollipop, and the lollipop, no, the lollipop so sweet it cannot done. What? What kind of dream is that? Fish is not a good dream, yuh know. But I don't eat sweetie, that is it. And I'm sucking the lollipop from the start of the dream to the ending of the dream. The more I suck the lollipop, is the bigger it get. Mi have to jump out of mi sleep because when I'm awake, I'm sucking my tongue like a blooming fool. So I need to ask yuh now, who give yuh lollipop? Who yuh tek things from? Yuh just a suck, a suck, a galang so, sister. Fish a nuh good dream, yuh know. Who yuh get something from? Where yuh go go eat? Stop looking at her like that. Yuh know mi love yuh, can tell mi anything and she cannot beat yuh. So tell mi where yuh get something from. Auntie, yuh see when Auntie Rita did call mi, mi did go over there, yuh know, and she did call mi and gi mi one biscuit and one sweetie, but when Mommy see mi wid di biscuit, Mommy tek it from mi, but mi did hide di sweetie down inna mi side here so, and from mi eat it, mi nuh feel good. Yuh eat something from Rita? Hubby a work a Rita? Where yuh going? Mi a go over hubby a Rita yard. She fi stop hubby a people pickney. Come, we going, we going. Yuh don't know my sister. Stay right there. Don't yuh move. Rita, put dat down, cause mi nuh want yuh fi bun mi or hubby a mi, nuh. Put on dat, a wah dat, eh? A dat yuh use hubby a people dem pickney? Weh yuh gi woman pickney sweetie fi nyam? And mek woman pickney a act thing for? Yuh a mi neighbour and yuh always a gi mi fire pon yuh. And always a gi mi dis. I rebuke yuh now, hubby ya. Not because your child pregnant, yuh try to sink everybody else children under the ground. Exactly. Don't do that, man. Holy Ghost fire on yuh. Hello. Wah yuh a talk bout, by the way? More fire. Young bright child like that, yuh mash up the child future with your wicked self. Holy Ghost. Mi one daughter. Imagine mi one likkle daughter. And mi think not because your pickney pregnant. Yeah, why yuh reason unu a go assault her? Ask your wife, she wicked. Wah dem do? Wah gwaan? She seh mi hubby her daughter. Look pon mi good. Yuh know if mi a work hubby ya? A nuh fi yuh pickney. A jacket she gi a hubby a man, she go and blind yuh eye. Mi? Don't tell no lie pon mi. Don't tell no lie pon mi. No, don't tell no lie pon mi. Oh, no, my, go like yuh want. No, this is not, this is not. Yo, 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 what is that? What is that? She hubby a yuh daughter, yuh daughter belly over the man. Unu work now. Hubby a work her. Calm down. Calm down. And yuh show weh hubby a. Calm down. Calm down. Yuh, go over here. Unu cut off a dis. Mi cyaan manage pon di road. Come, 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 come. Hubby a work her. God is in control of everything. Don't worry yourself, you can pray. Tell mi daughter seh mi call him. Mi dip her inna water seven time and she good. No hubby, no, no, no hubby. She just, mi nuh know wah inna her, but dip her seven time, by eight time she get up, she good. Mi a tell yuh. Go fi her, can come. Nuh talk bout hubby. No hubby nuh deh, man. A God we praise. But people can sick. And every time somebody sick, yuh know, seh, "Hubby, hubby, hubby, hubby." Weh unu get dat something from? Come, mi daughter, strong up yuhself, girl. A inna di mind di sickness deh. Come, mi carry go down and see. Go dip yuh three time and yuh alright seven time. Come. Nuh worry yuhself. She a night and mi nuh waan catch no cold. Yuh hear wah yuh waan do? Mi nuh waan she do it up her ear. Wash her face seven times. Her face, just dip her face inna water. Touch up her ear. Hold her ear so and dip her face down inna it seven times. Yes, man. Seven times. Alright? Yes. Seven times right. Go on. Cover her, Jesus. Cover her. Give me. Nuh worry yuhself, mi daughter. Nuh worry yuhself. We and di Most High a work. Oh my God. Bless her, Jesus. Protect her. No weapon formed against my daughter shall prosper. Loose her. Alright, that's good. That's good. So go back home now. Yuh feel better now? Yuh soon feel better, man. Carry her slippers. Tomorrow I want style, mi want new style. Stop! Come. Right, that's it. Mi nuh waan come bout, yuh know. Unu come bout unu neighbour weh deh work up deh pon unu, right? Yes. Di likkle maaga gyal Rita. Rita. Weh nuh stop gi yuh pickney something fi nyam. Jesus. And yuh see when yuh mother talk to yuh, likkle girl, seh yuh nuh fi tek things from people, yuh must listen to him. Else look weh yuh deh now. Look weh yuh deh now. Eh? Eh? Come, come, come. Watch out, watch out, watch out, watch out. Relax, relax, relax. Come, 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 come. Come. Daughter. I go fix her. I go fix her, yuh hear? I go fix her. I go fix her. I go fix her. Yuh a go alright in di name of Jesus. Ah, long out yuh tongue. Swallow it. Swallow it. I deh go work, man. Swallow it, daughter. I go deh work. Give mi some space. Give mi some space. Give mi some space. Jesus. Give mi some space. What dem do to yuh? Oh my God. Hey, mama, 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 mama. Hey, mama, mama, hey. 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 Sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Yuh see? Mighty God. Oh no! Mighty God. Mighty God. Jesus. Oh God. Mi daughter tek it. She a go alright. Listen to mi now. She a go alright. She a go alright. Alright. Yeah? Jesus. Alright. Mi know what fi do. Right? Yes. Hear weh unu a go do fi mi now. In the name of Jesus. Hear weh unu a go do fi mi. Right? I go clear her. Yeah. Jesus. Yuh hear mi? Amen. Yes. Amen. I want unu fi carry. I want unu fi go up a di hill. Go get two goat. Right? Jesus, help us. And six layer fowl. Yes. Get two white one and six barbel dove. And yuh go carry dem come gi mi. And when yuh see unu carry come gi mi, mi a finish di job. But now, she good. She inna good hand now. Just mek she, just bring her home, go put her fi sleep. Dat a unu a go do now. Carry her home yah now. Yes. And unu a go wash her off. Right? Yes. Weh di money weh unu carry come? We have it. We have the money. I don't want see how much money. Put it down. Hey, mama, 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 mama. Jesus. Work up, Jesus. Jesus. Work up on it. Work up on the case, Father. Yes. Oh, Lord. Oh, Lord. Jesus. Amen. Amen. Yes, I can feel the Holy Ghost moving in here. Jesus. Work it. Work it. I can feel the Holy Ghost in here. Yes, I feel it moving in the air. Jesus, amen. I feel it moving in the atmosphere. Take this. Feel it moving. Give her it. Yes. Three times daily. Alright? Weh mi seh? Three times daily. And read yuh Bible. Always. Right? Always. Nuh seh nothing to di girl. Okay. Don't mek she know seh unu know her business. I gwine fix fi her business. Thank you very much. Alright? Tek her and gwaan. Come, mi God baby, come. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Come. Can get something for my head. Feel nervous. Come on. I don't want to stay this place one more longer. Come on. Jesus. Come. Hey, mama, mama, mama. Hey. Hey, mama, mama. Hey, mama. Hey. Come on. Come on. Thank you. Thank you. God bless you. Go on. Hello. Yuh did do wah mi tell yuh fi do? Yuh put di money under di bed? Alright, den mek sure seh yuh put it four corner. Fire. Yuh know seh one big news a go round though. Which news? Your woman and her friend carry yuh daughter go a obeah man. And mi nuh think seh dem things deh right, yuh know, cause more while when people go a dem place deh, it nuh work out. Dem can gi dem things weh fi mess dem up and mek dem worse than how dem did stay before. So yuh need fi talk to yuh woman and her friend. But yuh know seh from one day mi hear di argument a go round, but mi a seh mi nuh believe inna it really. Yuh know wah I mean? Seh she really do dat still, cause she know seh mi nuh wid dem something deh, yuh know. But anyway, see mothers and something deh, whenever dem daughter really sick one day fi mi daughter. And yuh know seh mi love mi daughter gone to bed. Yuh know wah I mean? So, dat, yuh know how di thing go. From one day she sick, dem carry her go a doctor. Yuh know wah I mean? And doctor cyaan find wah do her, yuh know wah I mean, and everything. But mi never tell her fi do dat still. But mi hear seh she do it. Mi confront her, she seh no, she nuh do it. A mi woman, mi cyaan, wah mi fi do? Who mi go trust? A nuh every doctor can tell wah happen to yuh. No, but wah go on? It depends pon di doctor weh yuh go to. Yuh know wah? Oh, yuh know seh yuh a talk. As yuh a talk, yuh know, mi memba seh fi mi friend daughter just come back from college and a doc she go do, doctoring. Yuh know wah I mean? So she a big, big top doctor. Yuh know wah I mean? So mi a go call her, cause she deh a yard now. Yuh know seh a good idea. Yuh know seh a nuh every doctor know every problem weh a gwaan inna wi body. Sometime wi go a di wrong doctor and him gi wi di wrong thing. Yeah. Good morning, morning. Yuh daughter deh deh? Mi tell her morning, so wah more yuh want mi seh? Yeah man, yeah man. Mi talk to her deh. Mi soon talk. Yeah, good morning, good morning. Wah yuh do, wah yuh a do today? Cause mi see yuh come back home. And mi nuh see yuh fi yuh come. But it's a favour mi a beg yuh still. Mi nuh know how yuh stay today, cause before mi call mi woman and send her come wid mi daughter, mi did waan know if yuh can do something fi mi today. Yeah, mi have mi daughter now, she sick out from one day. And she a go a couple doctor and dem cyaan find out wah wrong wid her still, yuh know wah I mean? And mi hear some rumour seh dem a carry go obeah man and something. So mi did waan yuh tek a look pon her. And if mi owe yuh no money, yuh know weh it go. Cause long time mi a work fi yuh family, yuh know, mi seh a mi build yuh house soon and reh, reh, reh. Yeah man, so mi alright. Yuh deh home? Alright? Alright. Tell yuh mother seh mi call her back later. Mi call dem and send dem come. Alright? Nuff respect. Hello. Hello? Yuh know seh same rumour mi ask yuh bout still a circulate, seh yuh carry mi daughter go a obeah man. Mi nuh like dat, yuh know. But anyway, a nuh dat mi call fi talk bout now, though. Carry mi daughter go up a Auntie Merle. Her daughter just come back from college. Yuh know wah I mean? So she go study doctoring. Yuh know, so she get her doctorate. Mi nuh know if a so di word dem pronounce. Yuh know wah I mean? But she a doctor now. So mi waan yuh carry mi daughter go up deh, mek she have a look pon her. She go run her vitals dem and see if she can solve di mystery. Yuh know wah I mean? Yeah. So, just ready her up and carry up deh right now, because she seh she have something fi deal wid or she a do something a yard. Mi nuh know wah she a do. But just go deal wid dat right now, and then she will get back to mi and tell mi, or she can tell yuh. Mi know wah wrong wid her. Cause mi have a feeling seh dat girl a go a long, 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 long time. She gone do di doctorate something. So now she a fully doctor. After so much years, she must know something. A mi good, good friend dis yah. Yuh understand? Okay. Alright, just do dat. Mi and yuh talk bout anything else. See a lot a text a come in pon mi phone at di same time. Maybe a some work. Yo, mi talk to yuh later. Just do dat and get back to mi. Alright? Alright. Alright, do dat right now. Alright, babe. Can come in. Hello. Hello, good morning. Morning. You can have a seat. You can wait outside for me, please? Sure. My daughter, mi go deh outside. Mek sure seh yuh tell mi everything when I come. Alright, Mommy. Alright, Dad. Alright. Okay, Mom. What's the complaint today? I have a bad belly ache that won't go away. How long now have you been having this belly hurts? I don't remember how long. Give me a scale from 1 to 10 to how bad your belly is hurting. 10. 10? Yeah. 10? Yeah. Come with me. Come with me. Can you give me a second outside, please? Alright. Yeah. Hello, good evening. Good day, good day, good day. This is Doctor Campbell. Yeah? Your daughter's with me. She came in with a severe belly ache. Weh yuh a seh to mi now? How dat? Well, I took a pregnancy test and it came back positive. Dat nuh possible. Dat likkle girl a supposed to be a virgin. She's a child. I'm going to write up a prescription for the pain. And yuh 100% sure? You need to talk to your daughter. Alright, mi deh forward a do some work yah now. Mi cyaan lef a place yah now. Yo, yuh see dem likkle pickney yah? Yuh cyaan swear fi dem, but mi nah seh nothing though. Everything good. Thank yuh, yuh hear? How much mi owe yuh? Oh, yuh mek yuh tek a bad thing mek laugh though. Later, later, mi cyaan talk yah now. Later. Miss Wilson? Yes, come in. Okay, I'm going to be writing a prescription for the pain. Here. Anything else happens or any else complaint, you can just call me or come down to the office. Come a deh, Candy. Yuh waan know seh, yuh see mi mek di call a while ago, yeah, and call di doctor, right? When mi talk to di doctor woman a while ago, a never dis mi expect. Guess seh doctor woman seh wah wrong wid mi daughter? Oh, she have flu or so, cold or something? No. Wah? Di likkle gyal a breed. Likkle, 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 mi likkle daughter. Just yesterday mi a change har nappy and a carry har pon mi back. She pregnant? Pregnant. Hold on deh. Den Fire, like how she pregnant, and dem tek him carry go a obeah place. Di sitten dem weh dem gi him now wi kill off dat deh pickney deh. None dat mi a talk bout. Oh, she fi pregnant. Inna school she fi a, so di likkle girl, mi money spend pon har. A college mi a plan, mi a work so hard, my son. A college money mi a work pon har now, nuh fi send har go a college, yuh know. When she breed now, she will drop out a school, yuh know. Mi understand. But hear wah now. Wah mi waan know, yuh know bout di community. A who breed har? A mi yuh a ask dat? Yeah, who breed har, Candy? Candy, memba seh, yuh know, reason why mi ask yuh, cause yuh nuh sleep, yuh know. All yuh done work, yuh know, yuh go home a yuh yard. Anything gwaan a community, yuh know, Candy. Okay. Yuh ever see har wid nobody yet? How mi fi know? Mi look like a village reporter to yuh? Hear mi a seh now. Hear mi a seh, Candy. A mi one daughter, yuh know. And mi a spend much money pon dat deh daughter deh, yuh know. Mi know seh yuh spend nuff money pon har. Why yuh choose mi fi come ask a who breed your daughter? No, no. A nuh news carrying, yuh know. Mi waan fi know di guy, yuh know. But mi nuh know him. A go find out. So yuh a judge mi wrongfully? I feel like lef di work today and go down. Nuh bodda lef di work, man. Come wi have a drink and talk bout it. And nuh put it pon yuh head too much. She done get pregnant already. Weh yuh a do? Kill yuhself? Yuh mad? But mi a seh, yuh know, yuh go try find out a who breed har, yuh know. Mi wi find out. But next time, don't do dat, 'cause mi nuh work pon CVM or TVJ.